Ni bula, ni bula vinaka vei kemuni kece sara veiwekani o ni sema tiko mai ni okola vakarautaki na nodaru talala sa veiwale veisamei kei na veidredrevaki. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara veiwekani ka ni sema tiko mai sarasara live tiko mai ena bogi vinaka nikua ena iyau okola vakarautaki ni nodaru veidredrevaki tu ga, veitalanoa tu ga, veidredrevaki tu ena vuku ni mai cava toka e dua na siga ni qaravi tavi ka vakauasivi ena vuku ni noda sa vakanamata tu ga yani ena siga ni mataka ena dua ga na vakacegicegi lekaleka. Vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na veiwekani ka ni dau sema toka mai ena iyau okola vakarautaki ni nodaru Botiboti kei Punjas celebrating 90 years, marautaki tiko ni ka 90 ni yabaki ni nodratou veiqaravi ena noda vanua na kaboni totoka na Punjas. Ena veivanua cava ga, na veisitoa cava ga ni na lakova, saga mo ni na lai volia mada mai na product qoka na Punjas, na waiwai, na falawa, na veika kece, na keke. Eratou buli caka mai na kabani qoka na Punjas ni o na tovolea vaqoka ena serauna na nomu bula, ena solia tale vei iko e dua tale na draki veisau, ena kauta mai vei iko na marau ka na malaude na yalomu ena vuku ni nomu na taleitaka na qarava na itavi vakacakacaka se na vuku ni nomu na vakanamata tu ena vuku ni kena mai qaravi na itavi ena loma ni dua na siga. Na veika kece sara e rawa ni na solia vei iko na ka e buli cake mai na Punjas product, na kakana cava ga. Tovolea mada mo gole na sitoa kevaka o na yadra mai ni siga ni mataka se na vanua cava ga ni vakarorogo toka mai kina, sarasara toka mai kina. Gole mada ena dua na sitoa, lai volia mada dua na pakete keke. Kevaka dau smack juice tiko se dau gunu yaqona tiko, na chase vinaka mo dau lai volia mai dua na pakete keke na brand qoka na Punjas se na kabani totoka qoka na Punjas. E koya ga ya. Ena caca lidilidi, caca potupotu ka na vakila na vure ni yalomu kei na yagomu na totoka ni veika eratou buli caka na kena liga ni veiqaravi. Kalaviti Roko, bula vinaka, vakina vei Lela Racagi Vanini. Qo ga mai Benau on top Labasa. Ti sa dina, dou bula vinaka. Karolaini Lawa ni Beqa, bula vinaka. Tamai Tukana Senimoli, ni bula vinaka. Sema tiko qoka mai Nasi Life Farm, sa dina. Vinaka vakalevu sara na dau vata tiko mai ena bogi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani vei Sema Rayawa, bula re, nanumi ga na sere, me nanumi ga kina na matavuvale na Rayawa ena Rokara Road. Dou bula vinaka mai na Rokara Road, bula vinaka. Vakabula tiko yani vei Roko Sti, bula vinaka tau, vakanuinui vinaka tu yani na qaravi tavi ena bogi vinaka edaidai. Kei iratou kece sara na nomu ilalawa, vei kemuni kece sara na sema toka mai na veivanua kece sara, isoso yaqona. Kevaka o side ni vaqo ko raici Bameti tiko ni galu tiko, nanuma sara vei kemuni na gunu yaqona vata tiko i Bameti, na gauna sara ga qoka. Ia o Bameti e vakasamataka tiko na poidi cava me na cakava. Qarauna toka na me na bilo kevaka na gauna e caka kina na taki. Sera na waqa, bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema toka mai, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. E sa bogi ni veiyanuyanu toka vei keda na veivanua ni vakarorogo toka mai kina, so vei keda na baci vakasama toka vakabibi, dadabe toka na bogi nikua. Vainananu toka mai na tekivu vakacava na gunu yaqona, se lomalomarua tiko, gade i ke, gade i ke, gade i ke. Na bogi vinaka nikua, na draki batabata ena so na vanua ni na vakila tiko kina. Ena gauna qoka na koro turaga levu qoka i Suva, vakilai tiko na batabata. Na yasayasa vaka-Ra, vakabauta ni dau bogi na vanua e dau vakilai tale tu kina na batabata. Na Vualiku, vakanuinui vinaka tu yani, vakabauta na draki tale ga mai na Vualiku, ena vakilai tale tu ga na batabata ena bogi nikua. Ia, kevaka so na mani gunu yaqona tiko, tovolea mada mo dou lose ena wai katakata, e. Ena Botiboti kei Punjas celebrating 90 years, vinaka vakalevu sara na veitokoni vinaka nei Punjas. Vakabula tiko yani vei Livai Drodrolagi, ni bula vinaka mai Tabia Labasa. Nozik Iqbal, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na dau vata tiko mai ena bogi vinaka nikua, na talanoa sa na veiwali, na veisamei kei na veidredrevaki. Mere Simpson, bula vinaka mai Navua. E sa dou bula vinaka mai Navua, Mere Simpson. Vinaka vakalevu sara na dau vata tiko mai. Vakabula tiko yani vei Mama Vasa, kei iratou kece sara ni Selina, kei iratou kece na gone, Frances, Ju, Ola, vakabula tiko yani vei kemudou kece sara mai Australia. Vata tale kina vei Momo Solo, Momo Jone, kei iratou kece sara na vuvale, iratou na gone, dou bula vinaka. Vuate Taletawa, ni bula vinaka mai Muani, keitou so yaqona tiko qo mai Nasareke. Nasareke, o Joji Bola, o Cava, o Lena. Vata tale kina na vakabula tiko yani vei iratou tale ga na ilalawa sere me qai voti ga vei keitou, e. Na i Vuate Taletawa, dou bula vinaka. Buna Lodau, Arneadra. Luisa Ranadi, sema tiko yani qo mai Perth. Vinaka vakalevu sara na dau vata tiko mai. Tubuna Asi, bula vinaka, voti ga na sere mai na gang ni Dawasamu, sema tiko yani qo mai Balclutha. Dua tiko ga qo na bese ni lailai. Vinaka vakalevu sara na dau vata tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ena nodaru talanoa sa ena bogi vinaka nikua, qo me talanoa me baleta ga dua na tukana, bula vinaka, nanumi ga na sere ka tara me qai voti ga vei iratou na timi ni Naiala High School. Na under 16 era na vakaitavi tiko ni mataka na timi ni cauravou, e. Qoka na italanoa me baleta dua na cauravou qoka. Cauravou qoka yacana o Samu, Samu Finau. Na cauravou qoka, gauna se tekivu se cauravou kina, me yacova tu mai qoka. Na record dua ena yasayasa o Narere Navosai me dua na cauravou gone e digitaki, ena digitaki me qasenivuli vei ira na Sunday school. Vakabauta ni vaka vei keda dau raica ga vei ira sa dua toka na itaba. Turaga marama ra dau vakavulici vei ira na luveda ena vuku ni Sunday school, e. Io, na cauravou qoka e record dua. Gauna ga sa qai yabaki 20 kina, sa digitaki me qasenivuli ni Sunday school vei ira na gone. Sa mani dua na gauna Vakarauwai, kena siga Vakarauwai, sa dua na ka na gunu yaqona cakava tu na boy qoka. O Fins, e? Samu Finau, dua yacana tu kacikacivi tu ga mai Narere, na yacana tu ga o Fins. Dua na ka na gunu yaqona cakava toka o Fins ena kena bogi ni Vakarauwai. Sa ra gunu yaqona toka o koya, sa veitalanoa toka vata kei iratou na nona ilalawa, ra lala cauravou, gone yalewa vata ga. Ra veitalanoa toka tiko. Ia tiko o Fins. O, ni mataka qoka na vavulici mada vei ira na gone ni Sunday school na kena tauyavu na vuravura. Sa mani ra veitalanoa, veitalanoa, na levu ni veitalanoa kei na balavu ni gunu yaqona. Da na kila vinaka vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sarasara tiko mai na veitalanoa ni gunu yaqona. So na gauna e dau dina, so na gauna e sa da na veitalanoa tu vaqo, vaka me sa dau sega sara tiko ni dina toka, so na talanoa sa vaka me lasu, e. Levu na veika dau talanoataki na gauna ni gunu yaqona. Levu toka na veisisivi. Io, ko qoka, na boy qoka, na cauravou qoka, e sega vakadua ni bau veidredrevaki, sega vakadua ni bau dredre. Nona veitalanoa e vakadodonu tu ga. Dua ka nodra rokovi koya toka ira na cauravou yani qasenivuli Sunday school. Ra vakarorogo toka vua, io koya ka. Dua ka na vakatsikatsi kei na levu ni veisavosa toka vua na gone qoka o Fins. Carubi, carubi tiko na gunu yaqona, sa lai sisinai, lako na veitaki veitaravi. Kacitaki sa tu ga na cauravou qoka. Ka toka, takitaki vatolo me qai se bera 12 me sa maca na lotu ena siga ni mataka. O yau mo na lai veivavulici na vei ira na gone. Me vaka ni qasenivuli tu ni Sunday school, e. Taki, kataki, kacitaki sa, se bera mada ga ni so se veitalanoa sa kacitaki ena koya. Vaka sa ra lai matacudrucudru tiko era na lala cauravou gone yalewa. Ra gunu yaqona vata tiko, e. Sa mani lako tu na kacitaki, lako tu na kacitaki, lai 12 mai na kaloko. 12 na kaloko, vaka sa vakila na gone qo ko sa, o Sam Fins. Ni vaka sa maleka tu ga mai vua na gunu yaqona. Lako koya, e tale koya, qori 10 na dola. Lako mada vei Pravin, lai voli tale mada mai rua na taga. Voli tale mai rua na taga, carubi, carubi, carubi tiko na taki, vasisinai, veitaravi. Lai 1 na kaloko. Sa lai 2 mai na kaloko, 3 na kaloko, 4 na kaloko, 5 na kaloko mataka lailai. Sa qai tu cake tu o Sam Fins, me sa qai lai davo. Nona qai lai davo ga ni valailai ga vaqo. Nona loma ni rumu. Tarai koya mada ga na tamani mateni levu, taceba ga ni. Qai duri ga mai o koya na vanua e caka tu kina na gunu yaqona o koya, dua na gunu yaqona ya mai na poti. Matai ni vale sara ga duri tu kina dua na duru ni livaliva. Koya e duri ga na duru ni livaliva, ravi toka kina. Sa qai duri tiko ya koya, steady tiko ya, me yacova sara ni raica tale o koya na duru ni cina ka tarava, me cici kina. Koya na duri ga ya, pou, cici. Ko koya ni mateni qo. Nona cici tu ga ni bou, brace tale na duru ni cina ka tarava. Lako, lako, lako tiko, vaka tiko ya, me yacova sara ni yaco na kalima ni duru livaliva. Ko na street light, ko na cina ni gaunisala. Kena kalima sa donumaka sara tu na mata ni vale. A qai lako sobu koya sa qai qasi. Qasi, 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 qasi toka ni malo koya na mata ni katuba, dola na katuba, curu na rumu, davo sara. Sega tale qai vakayakavi. Kena siga ka tarava qai mataka lailai, qai davo ga vaqo ko sa rogo tale ko mana mata ni lailai na mataka lailai ni Siga Tabu. Qai kena siga tarava ya Siga Tabu. Qai gauna mera lai vuli kina Sunday school ena mataka lailai, voleka toka na, oti sa toka na 10 ya. Voleka toka na 11. Dua na ka na levu ni gaga ni yaqona kei na nona yadra vakaca, lailai ni moce, lailai ni kete, tara tu na gone qo ko Sam Finch. Sa mani taubale tu na koya, mataka lailai vaka ga e siga ca vata kei watina. Nodrau sa veiba e loma ni vale. Vaqo watina vaqo, qori, gunugunu yaqona tiko vakalevu. Na cava gona me sa lai vakavulici qori vei ira na gone? Na cava me sa lai vakavulici qori vei ira na gone? Raica mada, gunugunu yaqona tu mai, nanuma mo maca ga na lima mo lai vakavulici ira tu na gone. Ka koya, tiko lo iko, iko sini mo yau. Sini mo lewa yau. Taubale sara na koya, lako sara na koya vei ira na gone vuli. O Sunday school qo sa dabe tu mai o koya i cake. Ra dabe toka ira na gone vuli Sunday school. Dabe toka mai o koya i cake, yadra vinaka ragone, yadra vinaka saka. Lako toka koya, ma Siga Tabu macawa sa oti, eda taura tiko na lesoni qo, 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 qo. Ia nikua, vei kemuni na gole tiko, vei kemuni na gole tiko mai, au vakabauta ni o ni kila vinaka na ivakatekivu. So vei kemuni sa wilika tiko na ivakatekivu. Na laveliga sara. Io, saka. Okay, se bera ni au talanoataka se vakamacala na tikina oya. Qo ka na lako toka na vakamacala o cauravou qo ko Sam Fins. Lako vata toka kei na nona kabulu toka mai na dela ni dabedabe. Dabe toka, kabulu toka, vakamacala toka. E liu, e va na cross leg toka. Se bera ga ni tekivu na noqu vakamacala ena vakatekivu. Taumada, kemuni kila na kena vakaluvuci na vuravura? Ia sara mai ira na gone. Ia saka. Okay, na kena bera ni vakaluvuci na vuravura. Ia qai mai vosa mai na, mani tukuni mai vua dua na turaga, taro qo ko Sam Fins. Au sa na, dua noqu taro au sa na tarogi kemuni qo ragone. Ia qai mani tukuni mai vua dua na turaga me taya e dua na nona waqa. Sini bera tu ragone, sa ra vagagalu qo, era sa kila tu ga na so ni taro ni ra kila vinaka tu e talanoa rogo ena Vola Tabu. Ia sara e dua na gone ya. Ia saka, berabera tiko na nona vakasama o Sam Fins, qo ga na yaqona sivia qo. Ia tale na koya. Okay, na sa tukuni vua dua na turaga me taya na nona waqa, rogoca na taro qo. Koya ga sauma mai na gone vuku, gone dau vakarorogo mai vale. Ia sara na koya. Okay, na taro qo. Tukuna mada mai na yaca ni turaga koya taya na nona waqa ni se bera ni vakaluvuci na vuravura. Nodra qai vagaya. Sini dua e laveliga tu. Vakaraici ira o koya sa rai vaqo, mawi matau. Sini dua vei kemuni laveliga. Okay, ragone. Na ra kila na tu ni so ni taro, ra sega ni veilaveliga, baleta kilai ira vaka o qasenivuli, na taro qo vuki taroga tu ga na veisiga tabu ka sa gugueleza tiko. Okay, ragone. Na turaga ka tukuni me taya na nona waqa ni se bera ni vakaluvuci na nona vuravura, na yaca ni turaga qoka o Mosese. Nona qai vagaya sa laveliga ni dua na gonevuli. Saka, saka, e cala saka. Sini mo Mosese saka. Na turaga a donu me taya na nona waqa. O, yacana saka o Noa. Vaqo e no qasenivuli. Tiko lo vakatotolo na gusumu. O Noa se o Mosese. Dredre ga me taya ga na waqa. Lako vata toka na nona vucesa kei na nona vakamacala. Gonevuli, ni tukuna mada mai se o cei mada tukuni me taya na nona, me a tukuni mai na turaga qo me a taya na nona waqa ni se bera ni vakaluvuci na nona vuravura. Ia sara tu na koya. Rarima qo ka mawi matau, sini dua laveliga, ia sara bera tale na qasenivuli o Mosese. E a taya na nona waqa, sini bera dua na gonevuli, da, e muri gonevuli vuku sara ga. I saka, saka, sini mo Mosese saka. O Noa saka, sini bera tale na qasenivuli. O Noa se o Mosese, dredre ga me taya ga na waqa. Ia vinaka vakalevu, bula vuteni, vanuinui vinaka tani vei kemuni kece sara veiwekani sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Maria Lagilagi, Lalagila, bula vinaka, sema tiko mai La Jonia Labasa, Mironi Tivaga, bula vinaka. Vaka tale kina vei Mana ga Roger, bula tamana mai Waidaboda ga qo, dou bula vinaka. Lela Racagi Vanini, sere qori mai qai vata ga vata na sere qo na voli e loma ni vale mai Benau on top mix, sa dina. Vonivate Sigatabu, votai ga na sere vei tamai Jone Vanani, vabiga vei tinai Jone Veinani. Andy Loxley, bula vinaka, vanuinui vinaka yani e Oran region, kerea ga na sere, votai ga veiqaravi, ena veiqaravi Buca Drokadroka, sa dina. Vakamolemole, sere ka tara me nanuma kina timi ni koro, o Qele Maumumu, na Lomavata Highlanders, keba tiko yani ena hall ga ena koro, na kena sagai toka na bilo ni poidi vei Wainisuka ni mataka. Torika Tinai, Sevenaca Gusudradra, Tomasi Tarabe, vinaka vakalevu sara, malo vakalevu sara na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Bugesa Ragone, vanuinui vinaka tani vei iratou na noqu matatimi ni Moniwaqa Seagulls mai na koro vakaturaga o Navitilevu na Lau mai Ra, ena nodratou qito ni mataka, AKA rau ga ka rau ga na veiqedravu vata kei na timi ni Saru Dragons. Dou bula vinaka. Lautiki Vikatauria, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Vanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Na Botiboti kei Pudre celebrating 90 years, na talanoa sa veiwali veisa mai kei na veidredrevaki. Nomuni tukada na veiqaravi sa mudigitaki.